Það hefur verið óstöðandi í Pepsi-deildinni sumar eftir slæma byrjun í deildinni. Stjörnumenn héldu upp teiknum hætti í gærkvöldu og 17. mínútu sendi Brynjar Gauti Guðjónsson boltaninn og vítateginn. Guðmundur Steinn Hafsteinsson snýri á varnamann og markvörður Nömmi braut á honum. Markahæsti leikmaður Pepsi-deildarinnar Hilmar Árni Halldórsson skaut boltanum í bláa hornið. Þrátt fyrir að markvörðurinn færi rétt horn var spyrnan föst og Stjarnan var með 1-0 forystu í hálfleik. Rúmar 3 mínútur voru búnar af seinni hálfleik þegar Guðjón Baldvinsson var sparkaður niður. Hilmar Árni tók aukaspyrnuna og fyrirliðin Baldur Sigurðsson stakk sig fram fyrir varnarmann og kom Stjörnunni í 2-0. Kraftur í Garðabæðaliðinu og um miðjan seinni hálfleikinn kom þriðja markið. Jóhann Laxdal fekk bolta rétt utan vítateigs og sparkaði fram völlinn. Varnarmenn Nömmi voru komnir of framarlega og Guðjón Baldvinsson nýtti sér það, brunaði fram og skoraði öryggi. 3-0 sigur gott vegarnesti í seinni leikinn í næstu viku. Ég bara hrósa liðinu.